Diphu rongsopi along dengue keso aphai nangkebatbom ajok rong alom dovai ke-ap asai dengponbom tanglo. Sangti a-truck pen Ertiga agari ahir ingtangrak pen kachetong. Ningkan pho apharman Chinthong LAMPS mesen pen kejaponji aphan bang 12 atum aphan rat pen kangvai. Nangli kitun kedang thek ma lapen ning hang ma? Jongsi thek lapen ning hang pulote nanglitum aphan isi birta kimi. Karbi Artist Forum pen kepatirpipon Karbi Anglong along kechengsi aphong Master Chef Challenge along chepatedun-ikra nangli kethek ason chepaklangdun-iktha. Bangso kachepate along so-arlo aphan chot lapu kali, bonta sopinso atum anta chepatedun me. Men kachethapji aphan KAAC canteen lapen Karbi Artist Forum asahem KAAC adonri adung along humri dam-iknon. Kangvai mate audition arni lake Phaikuni niphai 20, 2022, lapen adim abangke Diphu Club. Angton pen kachiniji aphan 8638086460, 6002090530, 8812011572, kalite 9101592824 along humri-iknon. Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Merina Hansepi, pini abirta angton pen arju-iktha. Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi along non malom dengue keso aphai nangbat parpik ajok rat atum aning arlo kaike kaphere a-ok chekom rom asonsi dolo. Labangso keso pen kachepajok thekji aphan pura Joint Director Health and Family Welfare pen Diphu angkangpi ward kedo-an along arnivang ta dawai ke-ap asai dengponbom asonsi thekponlong. Kedamtang Chiti achiklo along pen Diphu rongsopi arlo labangso dengue keso nangklanglo. Bangso keso pen bang kethom atum an apran kedam nang atum tame dolo. Lapen DMCH along se kachelangbom atum tame penang an aphai dotanglo. Lasonsi labangso dengue keso pen ajok Diphu rongsopi arlo government school pen chenglok private school an setame nipho an apharman kangkirponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary pensi bangso hukum pachetakponlo. Lapen non malom Diphu rongsopi keparlo ward kedo-an jasemet Diphu Bazar, Rongnihang, Rongkhelan, Rongthe-ang malom setame arni kangsam apor rong ajo lutsi dawai ke-ap asai setame dengponbomlo. Lapen labangso apor ahut rat atum aphan kachere mek mate cheroktok pen kedo kethakji aphan setame ase kethe pen than pachinibonbom asonsi theklong. Labangso keso pen kachepangraiji aphan hemkom hemrai chepangthir-et nangji. Lapen langbung langplet mate lang kepachiti asai abang kepangthir-et pen kebiji aphansi thanpon. Lapen komane abangphu jongsi ok rengno lapuson dole putangte prapjin pen se kachelang ahem kahumri dam pen vi asatlang ke-endamji aphan ta ase kethe pen than pachini. Lapen Rongkhelan along kedo Urban Health Center along humri dam pen akejoi pen vi asatlang angthek ke-endamji aphan ta than pachinipon. News report, Longsotar Ingti, Karbi Anglong Live. Tovar kaheno penta rat akesung do. Lapen tovar kemesen penta isi akesung do. Lasonsi non malom tovar mesen pu pen gari katevar atum aning hangtik kepachat pen ajok penang an amonit atum apran kedam nang dolo. Lasonsi kedamtang Phaikuni niphai 9 arni Bokolia Police Station keparlo Tichom arong atovar along ihum a-truck registration number NL07 A9980 Manja pen kevangbom ahut Nagaon pen kevangbom Ertiga agari AS092 Y9450 kepangtangpik ajok truck pen chetongderlo. Laso ajok Ertiga agari katevar abang ahir ingtangrak pen areng sonanglo. Lapen aphi keso kelang ahem an ponsi selang ponbomlo pusi raikom saikhi atum pen pachini pon. Lapen non amat gari katevar atum aphan amen pangthek pon longlelang. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live. Chinthong MAC constituency arlo Chinthong LAMPS AGM amei Chinthong Rongjangphong Committee Hall along kedengpon labangso along ningkan pho apharman Chinthong LAMPS mesen pen kelangponji aphan bang 12 atum aphan rat pen kangvaipon. Bangso amei along Chinthong LAMPS ameiphu Longsing Kro pen mei chariponsi aningkanvang AGM amei kedo nangkok alamthe Chinthong LAMPS chunbang Darsing Hanse pen klardak alamthe jaipon. Chinthong LAMPS apharman mesen pen ningkan pho apharman kalana ponji aphan alohi ahin pen amen taram ponlo. Mensing Senar Serendap, Sarongphar Serendap, Longsing Kro Arsan, Harsing Ingti Umcheken, Ronjit Rongphar, Bura Hanse Arong, Joysing Ingti Singdoloi, Sarsing Ingti Rongmandu, Samsing Hanse, Khangmasi, Borsing Tisso, Longpakso, Khorsing Bey, Rongmandu, Bidasing Ingti atum aphan arpu pipon. Bangso apor ahut LAMPS department ahin pen Kursing Terang, Samson Taro, Dhiren Kro atum chetongdun lapen abarim Karbi Anglong Autonomous Council MDC Rangdang Teron tame alohi aman pen chetongdun pen mei along ardi pidun. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Amar Jivan adavai kenangji atum aphan isi birta keme. Bangso adavai nonke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setame longpon ikji. Lapen anparta nangli nahok damde hem totlun pen nangli hem an nangkepathonkok mate home delivery avarsai setame do ikji. Lasi humri iknon Amar Jivan. Di ko-an ne keso pen keso kachelang kachelang pen setame meme lasi la Amar Jivan adavai kecho pensi am ta cho-i theklo, ejakong ta dolo, anke do ta do mesenlo, lasi chorolo, la nangkepi atum aphan setame, lasi ning sampiklo, lasi laso adavai ke-en atum an setame en nak ne, lasi nelitum methang setame chelakhalo, pen isi ke Arnam ahirjume lo, lasi chelakha longlo. Lasi laso adavai ke kecho abangphutin abang setame ajakong ta doji, lapen am ta chothekji, lapen kamatha setame matha plot asonsi non chetheklonglo. Klardak pen kachiniji aphan 6755265557 along humri iknon. Lakha 17 Socheng Dhenta constituency keparlo Rongagora pathu aklam along All Party Hills Leaders Conference mass joining amei lapen Sixth Schedule awareness program kangnipon. Bangso amei along BJP, Congress pen amena mena asong che-osi APHLC asong henlo rat aphan lapen khei aphan kaike karjapthip asong pusi rat atum chechinisi APHLC along don 49 ahemtun atum chepa-okdun. Bangso amei along APHLC ameiphu J I Kathar, Bikrom Hanse, Kursing Timung, Samson Teron, Rajen Timung lapen Women Wings lapen APHLC along klembangphu bangphi atum tame chetongdunsi mesen mesen alamthe Sixth Schedule ko-an ajakong kedo ma lapen non ruling bom BJP mate jasemet Karbi Anglong Autonomous Council kechari Team Karbi Anglong atum keklem kechokche haihui aputhak chethan chemumpon. Lapen lapu APHLC ameiphu J I Kathar kaningjepon ke Socheng Dhenta, Rongmongve, Rongagora arlo ke development ke aphi alamlo. Lapu Rongmongve block ningkan 15 Nagaon district pondet pen nonpu anta Karbi Anglong chevan thekthe pulote ko-an Karbi Anglong Autonomous Council atum mate non kecharibom BJP asorkar atumsi dak arat aphan klempi pon nangpo pusi than pachini pon tekang. Rongmongve asor kadokave ta hedi, ilitum thurpak nangji lake. Public petition piserak nangji labangke. Nelitum aphan nangthanthedet ke di lahei alam. Mane bangso adim abang net kave ajoksi hadak pondetlo pusi ning 2000, mane ningkan 15 ni dolo bon hadak kedo pon. Kali development pulote net kave pulote net pedo nangji pusi alanglitum kaningje nangji le. Net ave pu amat kathurong lote lake development ke kaita avedetpo ke lapulote. Lahei ke lake ilitum theklorlo. Ilitum a CEM, EM atum, MLA, MP atum anta la Sixth Schedule pangtang nangne pu alam ningje rong apot ma jo. Lasi pangtang nangne de nangthengpo pu abisar lo jo. Lasi nangthenglo bang. Lathu ke athe alo le en-edet lote bang nangkethengji avarsai dokoklo ke. Rongmongve pen Lovesing Terang, Karbi Anglong Live. Dhansiri constituency angkang Rongplimplam ahavar kedo Bachok Rongphar lapen Bim Ingti arong kadokave don 52 an aphai do. Lapen rong arta ningkan 70 plengdet aphi ta non puta sorkar pen mesen atovar lapen kejun alang pithekthe lang. Labangso aningkan kedamtang Arkoi chiklo niphai 21 arni Karbi Anglong Autonomous Council kilik aphrang Karbi Anglong lapen Dima Hasao a MP Horen Sing Bey nangsonsi halabangso ahavar aphan tovar kipiji aphan long-e somlo. Lapen rat ameipi along ta kejun alang mate ringvel kipiji aphan chechak tekanglo. Rat atum ke ahoklo ma pusi kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut rong pen cherai khutsi BJP aphan pahailo. Rong atum ke akam chepapleng-etlo. Bonta MP Horen Sing Bey ta nangli kachechak alamthe ateng chepaplengnon pu rat pen kehang kepaso padoponlo. Bangso 36 National Highway pen labangso rong kacheleng atovar MP sir aphrangsi 2019-20 labangso SOPD labangso I scheme pen kachechak kilometer 3 ra meter 30, 3 crores 30 lakhs 22,000 labangso I scheme pen nelitum aphan nangpipo pu chechaklo. Akehai hingno-ik daklo, kedamtang akehingno pen ta non abangsi akele hingno thu ongchoklo. Ai lapulo ringlang kesok punoi, ajat punoi, tovar punoi, sumal school kedun, ali kahaino, ajat kahaino, school kachethondun anta kadikdar. Ke lang le kesok pusitame ring ta isivet, aring ta keme-o kali, aring ta kahaino. Anke aring abang ke isivetlo, anke along along adon tin pusitame ilongvet, aring si lang chosok abang ke lang mata kai mata avelo, lang ta kachithi nangnang. Lang ta kachithi nangkai mata. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Kedamtang Phaikuni niphai 8 arni anerlo porphai 2 ra achitim apor pen Japralangso Mini Stadium Cultural Complex achetai along Food Fest kebipon. Saphapani Area Baptist Association Youth Department mate SABFYD atum chepatirpiponsi phongni aphong SABFYD Food Fest kepamanpon lake riso nimso asong atum isi dihin kepabatpon aphan pusi maiphu Andrew Singnar chunbang Dolris Teron atum pachinipon. Labangso Food Fest kebipon along SABF angkang mondoli 11 lapen fellowship phli angbong pen penang an arat atum chetongdunsi ardi pidunsi riso nimso atum aphan lapuson keklempon along arnam ahirjume hangpidunsi kachoro pajirdunlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Akero pilo, apor kachipi pen adap abirta nangkelangdun apot. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.